Et kaks lauset ennem Marko ja teema kohta, kui sõna üle annan, et juba tegelikult esmaspäevast jõustuvad mõned jälle jutumärkides toredad seadused, mis puudutavad ka e-kauplejaid, millest täna teeme ülevaate. Miks ma Marko kutsusin, siis Marko on alati see inimene, kelle käest ma ise ka küsin nõu, kui me ise hätta jääme ja oleme ka ise kaubandustööstuskoja liige ja kuna Marko igapäevaselt tegeleb, ma ei teagi Marko, mitu aastat sa tegeled juba selle teemaga? Konkreetselt nende seaduse muudatustega, ma arvan aastast 2019. See töö ei ole olnud siis igapäevane või iganädalane, aga kogu see protsess kuni jõustumisen on võtnud siis umbes 4 aastat. 4 aastat, jah. Täitsa pikka aeg. Aga jah, et Marko on siis kaubandustööstuskoja poliitika kujundamise ja õigusloome osakonna juhataja. Ütlesin ma korrektselt nüüd. Jah, vastutan. Just. Ja täna räägime siis seadustest, mis nüüd e-kaubandust hakkab puudutama ja ma hea meele kannangi siin Markole sõna üle. Aitäh. Tere hommikust minu pool. Kellegil on mikker lahti, palun pange kinni. Aitäh. Et järgneva tunni jooksul annan teile ülevaate, mis on need kõige olulisemad pakendiseaduse, aga ka jäätmeseaduse muudatused, mis jõustuvad juba järgmisel esmaspäeval. Ja kuna ma tean, et enamus teist tegeleb siis ka e-kaubandusega, siis selles ülevaates ma keskendungi nendele muudatusele, mis just e-kaubandust e-pood rohkem puudutavad. Kokku jõustub siis järgmise nädala alguses 70 muudatust, nendest ligi 40 muudatust on pakendiseaduses ja umbes 30 muudatust on jäätmeseaduses. Ja miks neid muudatus üldse tehakse? Põhjus tuleneb Brüsselis. Nimelt Euroopa Liit võttis 2019. aastal vastu ühe direktiivi, mida hellitavad kutsutaks ühekordse plasti direktiiviseks. Ja selle direktiivi siis oli Eesti kohustatud oma siseriiklikus õigusesse üle võtma ja nüüd siis vastavad muudatused on tehtud nii pakendiseaduses kui jäätmeseaduses ja need esimesest maist jõustuvad. Et see direktiivi ülevõtmine on selline formaalne või juriidiline eesmärk, sisuline eesmärk on ikkagi ka positiivse mõju avaldamine keskkonnale, ehk siis vähendada ühekordsete plasttoodete kasutamist ja muuta siis seda pakendite ja ka jäätmete valdkonda siis keskkonnasõbralikumaks. Ja nagu ma juba ka mainisin, siis mina olen selle teemaga tegelenud aastast 2019, kui direktiiv sai Euroopa Liidus vastu võetud. Sel hetkel keskkonnaministeerium kutsus siis erinevaid osapooli kokku ja küsis, et kuidas siis Eesti täpsemalt peaks selle direktiivi üle võtma. Sellele siis järgnes rida kohtumisi. Ma arvan, et ma olen ka ise kirjutanud keskkonnaministeeriumile sel teemal 10 lehekülgi, kommentaare, märkuseid, ettepanekuid, arvukaid kohtumisi olnud, keskkonnaministeerium ise on analüüse teinud ja lõppkokkuvõttes ma ütlen, et need muudatused, mis nüüd jõustuvad, võivad tunduda kohati ebamõistlikud, aga ma ütlen, et muudatuste sisu on oluliselt parem, kui see oli näiteks 2 aastat tagasi või ka aasta tagasi. Ehk siis mitmeid ettevõtete poolt tulnud ettepanekuid võttis keskkonnaministeerium arvesse, samas jäi ka sisse sellised punkte, mida mina isiklikult või ka kaubandustööstuskoda, kes siis ettevõtteid esindab, oleks tahtnud, et eelnõust oleksid välja jäänud või nad oleksid olnud teises sõnastuses. Ma peamiselt räägin 5 muudatusest, mis siis kõige rohkem e-kaubandust puudutavad. Räägin siis ühest erisusest, mis kaob väikestele pakendettevõtjatele,
Lisaks räägin pakendite tagastamisega seotud muudatustest, arvestusest kilekottide üle, samuti, et millised kulud võivad tulla pakendettevõtjatele siin lähiajal. Ja lisaks toon välja ka loetelu, et milliseid tooteid on keelatud turule lasta. Ette ruttavalt ma ütlen ära, et pakendiseaduses ja jäätmeseaduses on, et see on hästi detailne, nüansse on palju ja täna ma ka kõikidel detailidel ei jõua peatuda. Küll aga ma proovin hästi lihtsalt selgelt rääkida, et ka nii-öelda mitte jurist saaks teemast aru ja ma proovin iga muudatuse juurde ka näiteid tuua. Aga lihtsalt tuleb arvestada, et mõnel mõistel, mis on pakendiseaduses kirjas, on natukene teine tähendus kui sellel mõistel tavaelus. Üheks selliseks näiteks on toidupakend ja hiljem ma räägin ka, et mida siis pakendiseaduses mõistetakse toidupakendi nime all. Aga esimene muudatus siis puudutab väiksemaid pakendettevõtjaid. Ja väiksemaks pakendettevõtjaks on siis sellised ettevõtted, kes lasevad turule kuni 100 kilogrammi plastpakendeid ja kuni 200 kilogrammi muid pakendimaterjale. Ja need ühikud käivad siis ühe aasta kohta. Ja täna see kehtiva seaduse järgi väikestel pakendettevõtjatel on mitmeid soodustusi, ehk nad on vabastatud mitmetes pakendiseaduses nimetatud kohustustest. No näiteks sellised väikesed pakendettevõtjad ei pea täna esitama pakendiregistrile pakendiaruannet selle kohta, kui palju pakendeid nad on turule lasknud. Samuti nad ei pea muretsema selle eest, kas nende poolt turule lastud pakendijäätmeid taas kasutatakse ja kas siis seadusest tulenevad taaskasutamise sihtarvud on täidetud või mitte. Samuti ei ole väikestel pakendettevõtjatel täna kohustust võtta tasuta tagasi siis müügipakendeid. Nüüd alates 1. maist kaob selline erisus ära. Sisuliselt see tähendab seda, et pakendettevõtjatele tuleb uusi kohustusi juurde ja uute kohustuste täitmine on siis ajakulu, aga teisest küljest ka rahakulu. Mina isiklikult ei pea õigeks, et selline erisus väike ettevõtete suhtes ära kaotati. Samas, miks see muudatus tehti? Ühelt poolt oli surve suuremate ettevõtete poolt ja teatud sektorite poolt, näiteks siis suuremad jaekaubandusettevõtted, suuremad toiduainetööstused soovisid, et selline erisus kaob, et oleks võrdne konkurentsikeskkond, et kui suurtel ettevõtetel on teatud kohustused seoses pakenditega, siis peaksid samas kohustused olema ka väikestel ettevõtetel. Ja teisest küljest mängis rolli ka keskkonna aspekt, et pakenditel reeglen ikkagi positiivset mõju keskkonnal ei ole, pigem on eesmärk pakendite hulka vähendada ja seetõttu siis ka keskkonnaministeerium leidis, et sellest kaalutlusest lähtuvalt on mõistlik see erisus ära kaotada. Miks mulle tundub, et see ei ole mõistlik? Esiteks seetõttu, et kohati väikesed ettevõtted, ma ei tea, peavad väga, väga väikeste kohustustega hakkama tegelema, see võtab aega ja võib-olla see kulu on ainult 20-30 eurot, ehk siis see ei ole ka nagu ühiskonna vaatest oluline teema. Ja teine mure on see, et täna riik ei tee efektiivset järelevalve, et kui palju ettevõtteid pakendeid turule lasevad. Ja seetõttu, et jah, riik võib väikestele ettevõtetele selle kohustuse panna, aga ma julgen väita, et riigil, täpsemalt siis Maksu- ja Tolliametil ja Keskkonnaametil, kes peavad neid nõudeid kontrollima, ei ole täna seda võimekust. Ehk siis mõtetu on riigi poolt kehtestada nõuet, mida ei suudeta järgida, kontrollida. Ja muidugi ma ei soovita kellegil pakendiseaduses tulenevaid nõudeid rikkuda nüüd alates 1. mais, aga lihtsalt jah, et see riigi võimekus on suhteliselt madal.
Aga vaatame siis üle, mis täpsemalt muutuvad, et millised kohustused siis edaspidi on väikestel pakendettevõtjatel. Esiteks, need väikesed pakendettevõtjad peavad tagasi võtma siis oma kauba veo ja rühmapakendi. Lisaks nad peavad ka siis lõppkasutajalt või tarbijalt tagasi võtma ka müügipakendi ja müügipakendi jäätmed. Muidugi see kohustus kehtib juhul, kui ettevõte üldse müüb kaupa tarbijatele. Kui ei müü, siis seda punkti täitma ei pea. Samuti on väikestel pakende ettevõtjatel edaspidi kohustus ka teistelt pakende ettevõtjatelt pakendeid tasuta tagasi võtta, kui need teised pakendi ettevõtted siis lasevad selle väikese pakende ettevõtja pakendeid turule. Võib-olla nüüd halduskoormuse mõttes kõige olulisem punkt on siin neljas punkt. Ehk edaspidi peavad ka väikesed pakendi ettevõtjad esitama kord aastas pakendi aruande ja see tuleb esitada pakendi registrile. Samas see kohustus on ainult siis, kui see väike pakendi ettevõtja on lasknud pakendatud kaupa turule ega ole oma kohustusi kellelegi teisele üle andnud. Ja see turule laskmine on ka selline juriidiline mõiste, aga hästi lihtsustatult öeldes see pakendite turule laskmine tähendab seda, et näiteks kui ettevõte toodab käsitöö seepe, paneb nendele seepidele pakend ümber ja müüb selle Eestis, ma ei tea, näiteks Selverile, Selver paneb selle müüki, siis sellisel juhul see väike pakendite ettevõtja on, et pakendatud seebi turule lasknud. Tema on tootja ja tema peab siis pakendi registrile aruande esitama. Väike pakendi ettevõtjal võib aruande esitamise kohustus olla ka siis, kui ta näiteks Lätis ostab käsitöö seepe, mis on pakendis ja müüb need Eestis edasi mõnele jaeketile. Ka sellisel juhul see väike siis kas või e-pood, tema toob kaupa Lätis ja müüb selle edasi Eestis, kas siis jaeklientidele või hulgiklientidele ja tema on ka, siis seda loetakse turule laskmiseks. Kui nüüd e-pood näiteks ostab Eestis olevalt ettevõttelt need pakendatud seebid ja müüb need, siis sellises olukorras see e-pood ei ole neid pakendeid turule lasknud. Seda on siis teinud kas selle pakendatud seebi tootja või maale tooja. Eks siis jah, hästi lihtsustatult, et kui ettevõte toob seda pakendatud kaupa maale või ta toodab seda Eesti turu jaoks, siis sellisel juhul on tal pakendi aruande esitamise kohustus. Lisaks siis see väike pakendi ettevõtja peab tagama, et tema poolt sisse veetud pakendid oleksid ja tema poolt turule lastud pakendid oleksid taas kasutatud. Nimelt pakendi seaduses on täpsemalt kirjas, et mitu protsenti turule lastud pakendi jäätmetest tuleb taas kasutada, seal hulgas ringlusesse võtta. Need sihtmäärad sõltuvad siis materjaalist, et plastil on ühed sihtmäärad, klaasil teised, metallil kolmandad, puidul neljandad. Ja selle viimase punktiga siis kaasnevadki väikestele pakendi ettevõtjatele ka rahaline kohustus, et reeglina siis e-poed või ka teised ettevõtted ei ise pakendi jäätmete taaskasutamisega ei tegele, ehk siis seda teenust tuleb sisse osta. Ja nende uute kohustuste täitmiseks on väikestel pakendi ettevõtjatel kaks võimalust. Esiteks täita need kohustused ise, samas kui e-pood müüb näiteks seepe ja müüb neid tarbijale, siis on ju väga keeruline sellel e-poel kokku koguda need seebi ümber olema pakendid. Ja reeglina ongi parem lahendus see, et see väikene e-pood annab oma kohustused üle taaskasutusorganisatsioonile
ja taaskasutusorganisatsioonile siis tuleb selle eest maksta ka teenustasu. Ja teenustasu suurus sõltub esiteks sellest, kui palju pakendeid te olete aastas turule lasknud ja mis liiki pakendid. Ehk siis jällegi klaasile kehtib üks hind, plastile teine hind, metallpakendile kolmas hind. Ja minu soovitus on jah, sest väikestele ettevõtetele, et sõlmige leping mõne taaskasutusorganisatsiooniga, et jah, te peate sellest maksma, võib-olla see summa on aastas ainult mõnekümned eurod, ilmselt teie pakendi kogused ei ole väga suured ja sinna tuhandetest eurodest kindlasti juttu ei tule. Ja hetkel on Eestis kolm taaskasutusorganisatsiooni, kellega teil on võimalik liituda. See on siis taaskasutusorganisatsioon, pakendiringlus ja tootjavastutusorganisatsioon. Ja üldiselt nende hinnatase on kõik sarnane, et ei ole nii, et üks pakub teenus kaks korda odavamalt, teine oluliselt kallimalt, et see hinnatase on ühtlane. Ja kui te mõtletegi, et kas te peate üldse hakkama seda aruannet esitama, kas te peate hakkama oma pakendi jäätmeid siis taas kasutama, siis ma alati soovitan pöörduda ka ühe neist kolmest taaskasutusorganisatsiooni poole, sest nemad oskavad teid ka nõustada, et mis teie ülesande täpselt on, kui te lepingu sõlmite, siis mis ülesanded lähevad taaskasutusorganisatsioonile ja kui palju te peate sellest raha maksma. Kuna see erisus väikestele ettevõtetele kaob 1. maist, siis minu soovitus on, et ka 1. maist oleks teil juba leping sõlmitud taaskasutusorganisatsiooniga. Kui juhtub nii, et te seda lepingut ei sõlmi ja te ei täida oma kohustusi ning Maksu- ja Tolliamet avastab selle, siis Maksu- ja Tolliametil on õigus küsida pakendi aktsiisi selle ulatuses, mis te jätsite pakendi jäätmed taaskasutamata. Ja pakendiaktsiis on juba kordades, kümnetes kordades kõrgem kui see teenustasu, mida te peate taaskasutusorganisatsioonile maksma. Seega, et ärge jääge ootama, et millal näiteks Maksu- ja Tolliamet teie ühendust võtab, vaid varakult sõlmige see leping ühe taaskasutusorganisatsiooniga ära. Ja hetkel Eestis on taaskasutusorganisatsioonidel umbes 4000 klienti, aga kuna see erisus väikestele pakendettevõtetele kaob ära, siis ma arvan, et tulevikus on taaskasutusorganisatsioonil vähemalt seaduse kohaselt siis peaks olema tuhandeid, võib-olla isegi kümneid tuhandeid kliente rohkem kui need täna on. Aga eks näha ole. Kuidas see liitumiste arv kujuneb. Nii, aga ma lähen edasi teise muudatuse juurde. See teine muudatus tulebki siis Euroopa Liidu direktiivist ja Eesti pidi selle oma õigusesse täpsemalt siis pakendi seadusesse üle võtma. Mis on tänane olukord? Pakendiseadus ütleb, et postimüügiga tegelev ettevõtte peab siis tarbijat teavitama tarbija õiguses tagastada pakendijäätmed kauba üleandjale. Nüüd alates 1. maist see kohustus on natukene täpsemalt sõnastatud. Ehk kui täna on juttu postimüügiga tegelevast ettevõtjast, siis see postimüügi mõiste tundub ka juba olevat ajale jalgu jäänud. Ja alates 1. maist siis öeldakse selle postimüügi ettevõtte asemel räägitakse pakendettevõtjast, kes siis müüb kaupu ka siis postiteenuse või muu sarnase teenusabil, näiteks pakiautomaadi või kulleri abil. Ja teiseks on alates 1. maist seaduses selgelt kirjas, et tarbijal on õigus tasuta pakendeid vastu ära anda. Täna on olnud juhtumeid, kus ettevõtted küsivad ka raha tarbijalt pakendite ära andmise eest. Edaspidi seda kindlasti teha ei tohi.
ja lisaks tuleb sellele e-poel anda teada, et kuhu on võimalik neid paketi tasuta tagastada. Mis on minu soovitused? Esiteks e-poel tasubki siis läbi mõelda, et kuidas see pakendite tagastamine toimub, et kas ongi võimalik neid pakendeid tagastada siis sellele kauba üleandjale, olgu selleks siis pakiautomaat või kuller, või siis lihtsalt antakse tarbijale teada, et kust on võimalik pakendeid tasuta ära anda. Ja oluline on see, et igal juhul see ära andmine peab olema tasuta, sõltumata sellest, milline see tagastusviis on. Ja tegelikult piisab ka sellest, kui e-pood annab tarbijale teada, et pakendijäätmeid on võimalik ära anda avalikesse pakendikonteineritesse ja kõik need avalikud pakendikonteinerid on kättesaadavalt veebilehelt kuhuviia.ee, et kui tarbija läheb sellele lehele, siis ta saabki öelda, et ma tahan pakendijäätmeid ära anda ja kaardi peal kuvatakse talle, kus on temale kõige lähemad pakendijäätmete konteinerid. Et sellest täiesti siis piisab, et ei pea see e-pood ise või vahendaja kaudu neid pakendeid tagasi võtma. Lisaks tuleb pakendiseadus veel üks täpsustus seoses pakendite tagastamisega ja see tuleb ka Euroopa Liidu direktiivist. Nimelt seaduses on nüüd selgelt kirjas, et see e-pood võib pakendeid vastu võtta ka kauba üleandja kaudu, olgu see siis pakiautomaat või kuller. Aga seaduses on nüüd kirjas, et sellest tuleb siis tarbijale ette teada anda. Et ei saa tekkida olukorda, kus kuller toob paki kohale, aga tarbija ei teagi, et ta saab kullerile selle paki või pakendi ära anda, vaid tarbijat tuleb sellest igal juhul teavitada. Ja samuti siis tarbijal peab siis juba kauba tellimisel olema see võimalus, et anda teada, et ma tahan pakendid kauba üleandmisel tagasi anda. Aga et ka siin kehtib see reegel, et igal juhul see pakendite tagastamine just tarbijale peab olema tasuta, et selle eest ei ole lubatud teenustasu küsida. Kolmas oluline muudatus puudutab kilekotte ja nende üle arvestuse pidamist. Kehtivas pakendiseaduses on kirjas, et kui müügikoht on üle 100 ruutmeetri, siis ainult sellisel juhul see müügikoht peab pidama arvestus, mitu kilekotti ta tarbijale on müünud või tasuta andnud. Alates 1. maist enam seda 100 ruutmeetrilist piirangut ei ole. See tähendab kõik müüjad, seal hulgas ka e-poed, peavad pidama siis arvestus, kui palju nad on tarbijatele müünud või tasuta andnud kilekotte. Ja need andmed tuleb siis esitada pakendiregistrisse. Ja pakendiseaduses on ka täpsem definitsioon, et milliste kilekottide üle tuleb arvestust pidada, ehk siis seda tuleb teha õhukeste plastkandekottide ja eriti õhukeste plastkandekottide osas. Need mõisted pärinevad ka ühest Euroopa Liidu direktiivist. Õhuke plastkandekott on siis selline kott, mis on õhem kui 50 mikronit. Ja mina ütlen ausalt, minule see 50 mikronit väga palju ei ütle, võib-olla teile ütleb. Aga õhuke plastkandekott on sisuliselt need kilekottid, mida on võimalik osta näiteks Selverist või Maximast või Koobist ja toit sinna sisse panna. Ehk siis sellised tavalised suured poes käimise kilekottid, need lähevad selle õhukese plastkandekotti mõiste alla. Eriti õhuke plastkandekott on siis selline kilekott, mis on õhem kui 50 mikronit ja seda kasutatakse siis hügieeni tagamiseks või lahtise toidu pakendamiseks.
Nende eriti õhukeste plastkandekottide näidetena saab tuua need siis kilekotid, mis on näiteks toidupoodides puuvilja leti juures, et sa saad seal siis rebida endale ühe kilekoti ja panna sinna sisse näiteks 3 tomatit või 2 banaani. Et need on need eriti õhukesed plastkandekotid. Ja mis andmed siis tuleb kõikidel müügikohtadel edaspidi pakendiregistrile esitada? Et kõige olulisem on see, et kui palju siis õhukesi ja kui palju eriti õhukesi plastkandekotte on müüdud või tasuta antud tarbijatele. Ja see arvestus on siis aastapõhine ja arvestus on tükkides, mitte kilogrammides või grammides või meetrites või mingites muudes ühikutes. Ja lisaks siis tuleb pakendiregistrile anda ka mõned ettevõttega seotud andmed. Praktikas on riigil suhteliselt keeruline seda kontrollida, seega ei ole ka hullu, kui te 1, 2 või ma ei tea, 10 või ka 100 kilekotiga eksite, et ilmselt oluline on see suurus järk. See muudatus jõustub küll juba 1. maist, aga need andmed kilekottide kohta tuleb pakendiregistrile esitada kord aastas. Ja 2023. aasta andmed tuleb esitada siis 2024. aasta 1. märtsiks. Aga mina soovitan küll teil mingit põhimõtted välja mõelda, et kuidas te seda arvestust peate, et hiljem oleks lihtsam ja ei peaks päris suvalisi numbreid sinna pakendiregistrisse sisestama. Miks selline muudatus üldse seaduses tehti? Et see muudatus otseselt ei ole seotud Euroopa Liidu direktiiviga, vaid see on Eesti riigi enda otsus. Üks põhjus on see, et Eesti riik, täpselt on siis keskkonnaministeerium, tahtis, et neil oleksid täpsemad ja usaldusväärsemad andmed selle kohta, kui palju siis Eestis tarbitakse neid õhukesi ja eriti õhukesi kilekotte. Ja Eesti riik peab ise ka kord aastas Euroopa Komisjonile teada andma, et kui palju kilekotte on siis aasta jooksul kasutatud. Ja lisaks on pakendiseaduses kirjas ka Eesti eesmärk, ehk 2025. aasta lõpuks peab siis selline õhukeste plastkandekottide tarbimine olema alla 40 õhukese plastkandekotti inimese kohta aastas. Ja inimese all on siis imikust kuni siis väga eakateni välja. Ehk siis sisuliselt see tähendab, et iga inimese kohta 6 keskmiselt 3 õhukest kandekotti. Saate ise mõelda, et kas teie tarbite täna juba rohkem või vähem. Ja miks erisus ära kaotati? Üheks põhjuseks oli ka see e-kaubanduse kasv. Et kui me mõtleme siin, ma ei tea, kas või 5 aasta tagusel ajale, e-kaubanduse osakaal oli oluliselt väiksem ja e-poodide kaudu siis müüdi vanti tarbijatele ka vähem kilekotte kui praegu. Ja see oli ka siis üks oluline põhjus, miks see muudatus tehti. Järgmine teema siis puudutab kulusid, mida pakendettevõtjad või osad pakendettevõtjad peavad peagi kandma. Rõhutan üle, et neid kulusid tuleb hakata kandma alates järgmisest aastast, mitte siis 1. maist. Aga et siis pakendiseaduse muudatus ütleb, et pakendettevõtjad peavad kandma avalikesse siis prügikastidesse ära visatud plasttoodetest tekkinud jäätmete kogumise, nende transportimise ja käitlemise kulud. Lihtne näide, et kui inimene läheb näiteks tanklasse, ostab sealt kohvi ja kasutab selleks siis ühekordselt plastist kohvitopsi, joob kohvi ära ja viskab selle kohvitopsi näiteks siis bussipeatuses olevas
prügikasti, siis tankla, tema peab kandma need kulud, mis siis eelduslikult linnal tekivad, et see bussi paviljonis olev prügikast tühjendada, et see prügikast seal üldse olemas on ja need jäätmed siis taaskasutada, ringlusesse võtta või midagi nendega edasi teha, et need kulud siis see tankla peab katma. Oluline on rõhutada veel seda, et see kulude hüvitamise kohustus puudutab ainult siis teatud ühekordselt kasutatavaid plasttooteid. Ja nendeks on siis toidupakendid, teatud joogipakendid, joogitopsid, plastist pakkematerjalid ning õhukesed ja eriti õhukesed plastkandekotid. Kui teie e-poena kilekotte ei kasuta, üldse ühekordselt plastpakendeid ei kasuta, siis teil seda kulude hüvitamise kohustust ka ei teki. Toidupakendite all ei peeta siin silmas kõiki toidupakendeid, vaid hästi lihtsustatult öelda, selle alla lähevad valmis toidupakendid. Ehk selline toit, mida ei ole vaja soojendada, keeta, kuumutada, vaid mida saab kohe hakata sealt karbist sööma, et need plastist toidupakendid lähevad selle alla. Kui te nüüd mõtlete, et kuidas see kulude sisse nõudmine hakkab toimuma ja kui suured need kulud on, siis sellele mul täna head vastust ei ole. Põhjus on selles, et pakendiseaduses on kirjas, et nende kulude arvutamise metoodika ja kulude määramise korra kehtestab keskkonnaminister määrusega. Tänaseks seda määrus veel ei ole. Mina isegi ei ole näinud seda määruse eelnõud. Seega ma ei oska aga öelda, et kuidas see arvestuse pidamine hakkab toimuma. Kas näiteks kilekottide puhul lähtutakse kilekottide arvust või kaalust ja kuidas see kulude hüvitamine täpsemalt toimub, pole teada. Aga kokkuvõttes jah, need kulud siis jagunevad erinevate ettevõtete vahel ära. Et kindlasti ei ole seda, et näiteks kui te tegutsete, või ma ei tea, müüte üle Eesti tooteid tarbijatele, et siis te peate igale oma valitsusele hakkama suuri summasid maksma. Seda ma ei usu, et tuleb. Põhjus on ka selles, et pakendiseaduses on selgelt kirjas, et need kulud ei tohi ületada teenust kulutõhusa osutamise kulusid. Ehk siis see kohalik omavalitsus, kes näiteks selle bussi, paviljoni, prügikastide tühjendamise eest vastutab, et tema ei tohi siis hiljem ettevõtetelt nõuda ebamõistlikult suurte kulude hüvitamist. Aga jällegi aeg näitab, et kas ja kui hästi suudetakse sellest põhimõttest kinni pidada. Aga tuleta meelda, et see kohustus ei jõustu siis mitte 1. maist, vaid järgmise aasta algusest. Ja ilmselt lähikuudel tuleb selle kohta ka täpsemaid juhiseid, kuidas see hakkab välja nägema. Alates 1. maist on keelatud turule lasta teatud tooteid. Ja see toodete nimekiri, mida te siin näete, seda ei mõelnud Eesti riik välja, vaid see tuli Brüsselist, ehk siis Euroopa Liidu tasandil pandi see nimekiri kokku. Aluseks võeti see, et milliseid plasttooteid on võimalik asendada mingist muust materjalist tootega ja vaadati ka seda, et neid plasttooteid juba täna kasutatakse suhteliselt palju ja kahjuks nad satuvad ka merekeskkonda, kus nad hakkavad siis ka mikroplastiks lagunema. Ja sel põhjusel siis Euroopa Liidus otsustati, et enam ei tohi turule lasta vatitiku varsi. Neid siis kasutakse kõrvade puhastamiseks, aga siia alla ei lähe meditsiinilise vatitiku varred. Näiteks kindlasti mäletate veel COVID-testi tegemist, et seal sisuliselt oli ka ju vatitiku vars, millega tuli siis ninast proovi võtta, et sellele, et need võid endiselt plastikust olla,
et seal on erisused ette nähtud, aga muud nii-öelda tavakasutuses olevad vatitiku varred, et need ei tohi enam plastist olla. Samuti söögi riistad, noad, kahvlid, lusikad, söögi pulgad ei tohi olla enam plastist. Samuti taldrikud, kõrred. Kõrte osas on erisus meditsiiniliste kõrte osas. Lisaks on keelatud turule lasta veel ühekordselt kasutatavaid joogi segamispulkasid, ka õhupallide varsi, mis on tarbijate kasutamiseks mõeldud ja ka siis neid õhupallide kinnitusi, mis on see õhupall ja selle varre vahel, et ka need ei tohi enam plastist olla. Lisaks on keelatud turule lasta ka oksüdantide toimel lagunevast plastist tooteid. Nendeks toodeteks võivad olla siis plastkandekotid, ehk siis et poes käimise kilekotid, aga ka põllumajanduses kasutatav kile. Lisaks täna kasutatakse sellist plastiga joogipudelite tootmises, aga seda suhteliselt vähe. Et see oksüdantide toimel laguneb plast, ta küll laguneb, aga ta laguneb mikroosadeks. Teda ei ole võimalik, on väga keeruline hiljem ringlusesse võtta ja seetõttu keskkonnakaalutlustel ei tohi neid enam turule lasta. Lisaks on keelatud toodete nimekiri ka pakendiseaduses alates 1. maist. Ja pakendiseadus ütleb, et keelatud on siis turule lasta ka oksudantide toimel lagunevas plastis tehtud pakendeid ja samuti vaht polüstüreenist valmistatud ühekordselt kasutatavaid plasttooteid ja täpsemalt siis toidupakendeid, joogipakendeid ja joogitopse. Nagu ma teile ütlesin, siis kõik pakendiseaduses või ka jäätmeseaduses olevad mõisted ei kattu igapäevase mõistega või kuidas meie tavapärases elus nendest aru saame. Ja siin ma tõingi välja siis toidu pakendi mõiste, mis tuleneb pakendiseadusest, ehk see on kaanega või kaaneta anum, millest pakutakse valmis toite ja ehk see toite vajana on küpsetamist, keetmist, soojendamist. No, selle toidupakendi alla käib näiteks salat, et kui salat on pakendatud plastkarpi, kile on peale pandud, siis see läheb toidupakendi alla. Samas, kui te ostate näiteks toidupoest sealiha, toores sealiha, siis ja see on ka kas või kilepakendis, siis seda ei loeta toidupakendiks, sellepärast, et seda toorest liha üldreegli inimesed ei hakka kohe sealt karbis sööma, vaid see vajab siis küpsetamist või keetmist. Samuti joogipakendid, et joogipakendite all mõeldakse kuni 3 liitrit mahutavaid pakendeid, ehk siis näiteks 5-liitrised joogianumad ka ei ole joogipakendid pakendiseaduse tähenduses. Kui kellegil tekis ka küsimus, et mis on oksüdantide toimel lagunev plast, siis selle kohta on ka pakendiseaduses mõiste olemas. Mina ise ei ole materjaliteadlane ega ei pea ennast väga tugevaks ka siis keemia või füüsika valdkonnas. Aga igal juhul siis seadus ütleb, et see oksudantide toimel lagunev plast on siis selline plast, mis sisaldab lisaaineid, mis lagunevad mikroosadeks või põhjustavad selle keemilise lagunemise. Ja sellised tooted siis edaspidi ei ole lubatud. Lisaks tõin siin slaidil välja ka turule laskmise mõiste, kuigi ma seda mõistet põgusel tutustasin ka varasemalt, et see tähendabki siis toote esmakordselt Eesti turul kättesaadavaks tegemist ja sisuliselt see turule laskjaks saab see olla tootja, kes toodab midagi, paneb pakendi ümber ja müüb seda Eestis
ja siis tema laseb pakendid turule või siis maaletooja. Ostan teistest riikidest pakendatud kauba sisse, müün selle Eestis edasi, ka siis toimub see pakendite turule laskmine Eestis. Lõpetuseks käin veel kolm muudatust üle, mis võib ka osasid e-kaubandusettevõtteid puudutada, aga ei pruugi. Et kõik sõltub sellest, et mis e-kaubanduse ärimudel on. Nimelt esimesel mais siis jõustub muudatus, mille kohaselt pakendettevõtjad peavad kasutusele võtma meetmeid, et vähendada siis ühekordselt kasutatavate plastis toidupakendite joogitopside tarbimist. Ja võrreldakse siis 2023. aasta andmeid 2026. aasta andmetega. Ja seadus jätab ettevõtetele vabad käed, et kuidas seda eesmärki saavutada. Kas kasutada näiteks kordus kasutatavaid pakendeid või hakata mingit kaupu müüma tarbija enda pakenditesse või lihtsalt muuta pakendeid kergemaks või minna üle mingit teist liiki, teisest materjalist pakenditele, et see on ettevõtete enda otsus. Küll aga ettevõtted peavad koostama tegevuskava, et kuidas nad plaanivad siis ühekordselt kasutavate plastis toidupakendite ja joogitopside tarbimist vähendada ja selline tegevuskava peab valmima selle aasta 1. septembriks ja see siis tuleb avalikustada ka ettevõtte veebilehel, kui ettevõttel on veebileht olemas. Lisaks peavad need ettevõtted esitama ka pakendiregistrisse andmed, et kui palju ühekordselt kasutatavaid plastis toidupakendeid ja joogitopse nad on turule lasknud. Ja selles osas ei ole veel täpselt teada, kas mõõtühikuks on tükid või kilogrammid. Eelnõu versioon, mida mina olen näinud, on räägib tükkidest, aga mulle tundub, et praktikas ilmselt oleks ikkagi lihtsam koguse põhjal arvestust pidada. Üks muudatus veel, mis 1. maist jõustub, puudutab siis tarbijate informeerimist. Nimelt edaspidi peab pakendettevõtja andma siis müügikohas tarbijatele infot, et kas tarbijal on võimalik valmis toitu või ka jooki osta korduv kasutatavast pakendist või kas tarbija saab tulla oma siis toidukarbi või joogitopsiga, et seda valmis toitu osta. Aga see siis puudub jaekaubandust, kus müüakse lahtis toitu või ka toidlustus kohti. Muudatusi on pakendiseaduses ja jäätmeseaduses veel teisigi. Ma tõin siia ka siis lingitud kujul, et kus on pakendiseaduse muudatused näha, kus on jäätmeseaduse muudatused näha ja lisaks kaubandustööstuskoda on teinud siis põhjaliku ülevaate, et mis on need kõige olulisemad muudatused ja need ei puuduta siis ainult e-poode, vaid laiemalt ka teisi siis kaubanduse või toidlustuse või toidutootmisega tegelevaid ettevõtteid. Ja need slaidid siis me saame iga ühele ka eraldi meili peale saata ja sealt saate siis nendele linkidele ka klikkida. Nii, aga nüüd ma hea meelega siin vastaksin 10 minutit veel teie küsimustele. Kui ma ei jõua kõikidele küsimustele vastata või kohe ei oska ka vastata, sest nagu ma ütlesin, see pakendiseadus jäätmeseadusel on väga palju erinevaid detaile, muudatusi on palju, et siis ma vastan nendele küsimustele hiljem kirjalikult ja saate oma küsimustele kirjalikult vastused. Aitäh!
Marko, enam parem ei saakski , enam paremat ülevaadet ei saakski soovida , siin on igavene hunnik küsimusi , kas sa , kas ma loen sulle nad ette , et sa saaksid vastata , on sul niimoodi parem vastata ? okei , muidugi ma nii palju veel mainin omalt poolt , et nagu Marko ka mainis , et ega riigi võimekus kontrollida on suhteliselt nigel , ma olen ka küsinud MKM-ist selle kohta , et kuidas EMTA hakkab kontrollima , siis ega ma head vastust ei saanud ja ega seal muud ei olegi , kui sedasama aruannet lihtsalt kontrollida , mis te esitate , et ma arvan ka , et parim soovitus ongi nagu Marko ka ütles , et lihtsalt nädala-kahe jooksul ennast kindlasti registreerida mõnes taaskasutusorganisatsioonis , nii-öelda arvele võtta , aastas korra kilekottidest aruanne teha ja ega seal nagu muud ei olegi . aga kui nüüd kiiresti küsimustest , et esimene küsimus , et kuskohast peaks ettevõtja teada saama pakendite info , tarnijatel üldiselt seda ei ole või väide , et nemad ei pea pakendid , materjale per toode teadma , ainult koguseid , seega ei saa nad ka infot ühiku kohta edastada . kas transpordipakendi müüjad siin Eestis ei anna välja infot , kui palju mingi pakend eraldi kaalub või mida sisaldab ? võtame näiteks mulli ümbrik , palju kilet , palju paberit , seda infot pole , samas kohustus on nüüd e-poodidel . oskad sa sellele vastata ? ja , et head lahendust ei olegi , eks seda tulebki teha koostöös siis oma tarnijate koostööpartneritega ja teatud juhul võib-olla tulebki mingid , kui on selliseid standardsemaid pakendeid ise ära kaaluda . noh , üks näide , mida mulle ka kunagi siis Tallinna Kaubamaja rääkis , ilumaailm , et nad reaalselt kaalusidki ära , palju iga lõhnaõli või mingi huulepulga siis see ümbris kaalub , et neil oli selline suur info olemas kõikide pakendite kohta ja lähtusid sellest . aga noh , ongi jälle , see on suur ettevõte , et ilmselt väikestel on seda keerulisem teha ja pakendite puhul võib-olla ma ei peaks seda välja ütlema , aga ma ikkagi ütlen , et on seda loomingulisust ka ikkagi päris palju , sest tihtipeale see pakend on võib-olla juba märjaks saanud või ta on mingi teise ainega koos , mis seda pakendi kaalu mõjutab ja päris nagu grammi täpsusega ei ole ja ma ütlen , et ei peagi seda arvestust pidama , et oluline on , et need suurusjärgud oleksid õiged . aga kokkuvõttes jah , et kas seda oli nüüd 71,5 kilo või oli 75 kilo või 80 või 60 kilo , et see ei mängi tegelikult rolli  ma tean ka palju ettevõtteid , ka elektroonikamüüjaid , kellel ongi kaal nurgas ja kaalutaksegi ära , sest nii saad kõige täpsema info ja täpselt nagu Marko ütles , et mina ei ole ka seda öelnud , aga siin on loominguliseks päris palju tegelikult ruumi , et nii ta on , sest see kontroll on lihtsalt nendel andmetel , mida te esitate ja neid on raske kontrollida . Et järgmine küsimus , kas see 200 kilo muid pakendimaterjali sisaldab endas ka kogu seda paki täitematerjali ? kui on see transpordiettevõtte nõudmised ? No sõltub , mis see materjal või mis see täitematerjal seal täpsemalt on , et kas ta , mis selle funktsioon on , et kas ta ongi siis seda pakendit kaitsta , on seal mingi muu roll , et noh , ma ei tea , see sõltub ilmselt konkreetsest lahendusest  et kui näiteks , ma ei tea , seal ongi see mulli kiri . jah , need igasugused pehmendusmaterjalid , eks ju , mis on , need on väga paljud ka . nojah , okei , see on sama mulli kile on ju . et see läheb ikkagi pakendi hulka , jah . aga kui keegi on , ma ei tea , miks , aga noh , ma ei tea , panebki sinna , et ma ei tea , et oleks raskem , oleks stabiilsem , mingeid lisaraskuseid , noh , et see ei lähe selle pakendi alla . aga üldreeglina ikkagi jah , läheb . Rahvusvahelisuse kohta on mitu küsimust , et kuidas rahvusvaheliselt süsteem toimib , et sisseoste pakendid tulevad EL-ist või noh , versus väljaspoolt , eks ju , et kas Euroopa Liidu teistes riikides on ka see seadus juba vastu võetud ? noh , Euroopa Liidu üleselt kehtib direktiiv , mida siis kõik liikmesriigid on pidanud oma siseriiklikus õiguses üle võtma , ehk siis täpselt samasuguseid reegleid ei pruugi seal olla , aga sarnased põhimõtted küll  ehk siis see , et pakendettevõtjad , kes lasevad pakendeid turule , nemad peavad siis vastutama ka hiljem nende pakendite kokkukogumise , käitlemise eest . et see vastutus on olemas , kuidas see kolmandates riikides on , seda ei oska täpselt öelda . aga kui ka näiteks
ma ei tea, pakendatud kaup jõuab Eestis Hiina e-poes, siis tegelikult ka see Hiina e-pood peaks täitma Eesti pakendiseadust. Aga siin on omaette jällegi see küsimus, et kuidas seda kontrollida ja kas Eesti järelevalveasutused on piisavalt tõhusad või saavad sellega hakkama. Aga sisuliselt tähendab see ju nüüd seda, eks ju, et oletame, mul on väike e-pood, ma müün üle maailma kaupa, müün näiteks teksapüksi Saksamaale, saadan pakendiga, siis on see minu kohustus Saksamaale ennast ju arvele võtta, eks ole? Ja täpselt nii, jah, et siis tuleb Saksamaale ennast pakend ettevõtjale arvele võtta ja sisuliselt sarnane süsteem nagu Eestis, eks siis kõige lihtsam on sõlmida seal mingi kohaliku teenusosutajaga leping, kes siis täidab sinu eest need kohustused ära ja maksab talle mingisugust tasu. Eks siis tähed, igal pool üle Euroopa Liidu see süsteem kehtib. Ja noh, nagu ka, jah, võtta noh, käibemaksu ka on piiri üles, et kui sul on 10 001 eurot üle Euroopa müüki, sa pead igas riigis ennast võtma käibemaksu kohustuseks või siis Eesti EMTA kaudu registreerima, eks ju, et lihtsustada vormiga. Aga noh, pakendite puhul seda ei ole, et ma kõige rohkem pelgangi seda, et see väike ettevõtluse nii-öelda välja suretamist, just et kui sa müüdki nüüd ühe teksapaari Saksamaale, et sa pead ennast seal kuskil, sa pead leidma nüüd selle taaskasutusorganisatsiooni esiteks, et ja noh, seal tekibki see, et kas sa üldse viitsid ja tahad mässata sellega ja müüa et, ja ennast arvele võtma, seal mõnes riigis võib olla ka, et küsitakse 100 eurosid või mitukümmend eurot ka tasu, et noh, juba sa oma marginaali maksad ära, ehk siis kui sa paar müükid, et kuus, et siis on juba siuke, noh, mõtte koht, eks ju, et kas tasubki müüa, et see on nagu siuke jama. Järgmine küsimus on laoprogrammide kohta. Ma olen ise uurinud seda, ei ole leidnud ühtegi lahendust, olen ka teistest Euroopa riikidest uurinud. Mina igatahes ei tea, et kas on mingit sellist laoprogrammi, mis kuidagi tehniliselt pakendeid üle loeks, et noh, seal see programm, noh, kuidagi automatiseeritult, et seal ta peab tundma ära ka ju selle materjali, eks ju, et materjalid on erinevad, et see on minu jaoks ei ole ühtegi lahendust pakkuda. Ma ei tea, kas Marko, sina oskad kommenteerida seda? Ei oska selles osas soovitusi anda. Ma ei tea ka kedagi nii-öelda, okei, okay, keegi kirjutab siin, et Merit Aktiva ei olnud huvitatud lisa. No just, et ega see on, noh, see on just, päris... Ma võin siia vahele rääkida, ja. Et kuna ma ise olen just praegu direktoga selles nii-öelda teemas sees ja mina esitasin ka selle esimese küsimuse, et kust ma saan need andmed, siis siin ongi see, et direktos on see võimalus olemas, aga see tähendabki seda, et ma pean ala stiilis 10 000 tootele, igale tootele panema kilogrammi täpsusega, see tähendab 0,000 grammi plastikut, paperit, kilet ja need tooted on veel intiimtooted, ehk ma ei tohi neid lahti võtta. See tähendab seda, et minu jaoks see jutumärkides loomingulisus läheb nagu äärmiselt suureks. Et see, kui ma selle toote puhul selle ümmarduse kilogrammideks teen ära, siis see, et see algne gramm muutub pärast nende tootepakettides või noh, lõpsummana nagu väga meeletult suureks potentsiaalselt. Või noh, see vea asi läheb nagu väga suureks. Et ja noh, siin on ka see, et nagu ma seal välja tõin, pakenditega Eestis tegelevad ettevõtted, neil ei ole ka neid andmeid, mis on eriliselt absurd. Isegi laoprogrammil on see võimalus olemas, mul on see tahtmine olemas seda täita, mul ei ole kuskilt neid andmeid võtta. Täpselt nii ongi. Ja seetõttu ka need suuremad ettevõtted, kellel juba on see kohustus olnud, et hästi paljud ongi läinud seda teed, et on lihtsalt endale füüsilise kaalu ostnud ja tegelikult mingid pakendid lihtsalt kaalutakse ära ja ma ei tohiks ka seda võib-olla öelda ja pannaksegi kõhutunde järgi, eks ju, et tuleb umbes sama laadne toode, sama laadses pakis ja umbes ta niimoodi kirja läheb, et kahjuks ta ongi jabur, et mis puudutab neid lao ja raamatupidamist tarkvarasid, siis noh, enamus programmidele saab ise juurde kirjutada täpselt nii nagu ka välja just toodi, et iga toote puhul, aga see on täpselt samamoodi, et noh, kellel on 10 000 või 100 000 toodet, et see tähendab 100 000 tootele märke tegemine, et see on noh, ka siuke jabur, et
Hästi, kas võimalus või kohustus, et klient saaks pakendi tagasi anda paki üleandjale, kuller paki automaat, kuidas see reaalselt välja näeb? Vot see on minu jaoks ka selline natukene segane teema, et see tähendab seda, et kui mina olen kaupmees, siis mina pean nii-öelda Omnivaga tegema selle diili ja mina pean selle eest tasuma Omnivale, eks ole? Ja Omniva peab olema sellisel juhul nõus seda üldse teenusele pakkuma. Kui Omniva ütleb, et ma ei ole nõus pakkuma, siis noh, sinna ta jääb, et seadus ütleb minu tõlgenduse järgi seda, et see võimalus peaks olema, eks ole? See on võimalus, et iga kaupleja ise otsustab, et kas ta annab tarbijale sellist võimalust või mitte. Nagu ma ütlesin, põhimõtteliselt piisab ka sellest, kui kirjutada tarbijale, et kõik pakendid palun viia avalikesse konteinerisse, mille leiad lehelt kuviia.ee. Kas ma küsin korra siin, kui võib, et kui see utiliseerimine peab olema nii-öelda tasuta tarbijale, aga kas selle nii-öelda pakendi ära vedu, see võib olla tasuline, et jah. Ei, kogu see tagastamise protsess peab olema tasuta. Ehk siis ükskõik, mis viisil või kus see toimub, tarbijale peab see olema tasuta. Hetkel pakub Ringo, neil on see lahendus Tango nime all, pakub Itellaga koostöös, et Kristiines on vähemalt, ma olen käinud uurinud ja vaadanud ka neid põhimõtteliselt pakki automaatide kõrval on tagastus nii-öelda kast, et sa saad läbi Itella siis pakendi tagasi saata, aga see tähendab seda, et ma peaksin siis nüüd võtma selle pakendi, mis ma näiteks kaupmehelt saan, sõidan Kristiine keskusesse ja panen seal nagu siis sinna, noh, annan tasuta tagasi. Ja teine asi, et ma peaksin siis, kus ma neid kogun siis, et noh, see on nagu võibolla taaraga siis tekib mingisugune hulk kuskile pakendi, et ühe korra ära või. Ma ei leia küll endas nagu seda ka motivatsiooni tarbijana, et see kõlab nagu kuidagi jaburana. Ja teine asi, et noh, kui kuller süsteemis mõelda, et ükski kuller ei saagi oodata, et sa selle pakendist välja võtad. Noh, ainuke asi võib olla pakki automaatid, kui sa saad kohe tagasi anda, kui sa saad võtad pakendid, võtad ümbert ära, eks ju, aga noh, ma ei tea ka ja samamoodi olen uurinud, ma ei ole leidnud ka ühtegi riiki ja lahendust, kus nagu juba see toimiks kuidagi. Ma toon näite, kus see võib toimida. Näiteks, kui ma teelin külmkappi, ma teelin selle ülespanekuga ja koju toomisega, siis praegusel juhul, kui ma lasen selle pakendi ära viia, siis ma maksan selle eest, edaspidi ma ei maksaks selle eest. Ja täna sellesse tangosse sa saad tagastada siiski ainult neid ringluspakendi pakendeid, et kõiki muid sa ei saa sinna tagastada. Ja noh, lihtsalt meie näitel veel kullerit täna küll teatud pakendid võtavad tagasi. Aga noh, selge on see, et ma arvan, et kui tarbijate teadlikkus tõuseb, siis ilmselt tekib ka meil oluliselt rohkem neid kliente, kes päriselt hakkavadki neid pakendid tagasi tooma, sest neil ei ole endil kuhugi ladustada neid. Täpselt. Aga Marko, siin oli väga huvitav repliik praegu, et kui näiteks kas või suur elektroonika puhul, et ettevõtjad pakuvad ka mööbli külmkappide ja muude puhul seda ju teenusena ja päris kallid on paarkümmend või 50 eurast võibolla maksada, et see pakend utiliseeritakse sinu eest edaspidi tegelikult ju tähendab seda, et see peaks olema tasuta tarbele. See on tasuta, aga see ei tähenda, et sul kodust peab keegi selle ära viima, vaid sa saadki öelda, et selle näiteks külmkappi pakend, et sinu kodu lähedal 500 meetri kaugusel on pakendi konteiner, palun vii sinna. Ja sa võid ikkagi seda, et ma võin tasu eest ise ära viia, eks ole? Ja see on juba teine teenus, aga sa pead ütlema, et pakkuma seda tasuta võimalust, aga siis on kliendi otsus, et kas ta sellega nõus ei ole. Siis on, et ära vedu on teenus, mida võib pakkuda raha eest. Jah, just. Aga tuleb igal juhul ka seda tasuta võimalust pakkuda. Seal oli ju kirjas see, et kullervedu on täpselt samamoodi, aga kui mul on kuller juba kodus, siis miks ta ei või seda pakendit mul kodust kaasa võtta tasuta? Sellepärast, et see kaupleja on otsustanud nii, et tema seda teenust ei paku. Siis järelikult ei pea pakkuma, ei pea pakkuma, see on kaupleja enda valik. Ta võib öelda, jah, kuller toob koju, aga pakendid, need vii avalikesse pakendikonteineritesse. Siis selle eest ta võib endiselt raha küsida. Just, kaupmees peab pakkuma tasuta tagastamisvõimalust, aga see tasuta tagastamisvõimalus võib olla see, et tegelikult, et sa pead põlvasse koha peale tooma selle. Ja teine teenus võib olla see, et me võime ka selle ise ära viia või kuller, aga noh, see maksab ja seadus ei ütle ka selle tasu suurust. See peab olema mõistlik, aga noh, see võib olla ka 50 eurot. Millega see siis praegusest muutus? Lihtsalt see muutus on lisaks, et kaupmees peab ütlema, et on ka tasuta tagastamise võimalus.
Ja kus kohas see on? Et ei ole lihtsalt, et üldine jutt, et saab tasuta või vaid kus? Ja sa pead konkreetsemalt. Aga seda ei pea Marko ju ütlema tellimust tehes või kinnitades, et see võib olla müügitingimuste see poes, eks ju. See iga või olema tarbjal ennem teada. Kus ta on, see on iga poe enda otsustada. Just ja kuna ma tarbijana pean ostjana enne ostu sooritamist nõustuma tingimustega, ma panen linnukese, see on see minu vastutus, et ma olen lugenud või mitte, eks ju, aga müügitingimustesse kirja panna, see lihtsalt ühe lausena ja ongi tegelikult see lahendatud, eks ju. Hästi, proovime kiiresti veel siin võtta küsimusi, et kas kileste ümbrikud, mida kasutatakse pakkide saatmisel, loetakse ka plastpakendi alla, et... Ma ei tea, millistest ümbrikutest jutt käib, aga mul ümbrik nagu ei seostata, võiks olla plastkande kott, et kus on nagu sangad ja saad seda kanda. Et ma arvan, et pigem see ümbrik ei ole isenesest plastkande kott. Aga kui ta on jah, sellise koti kujuga, tal on... No minikript kotid. Vaata, need on hästi õhuks, need on küll alla 50 mikroni, eks ole just. Jah. Aga pigem arvan, et need ka siia arvestusse ei lähe. Okei. Laine papp. Kas need lähevad 200 kilo pakend muude materjade hulka? Jah, ikka. Kui ta on pakend, siis jah, läheb. Seal ei ole jah vist vahet, eks võtkas. Seal ei ole jah vahet, et mis materjal on, kui ta ole plast, et siis üks kõik muu klaas, metall, papp, ma ei tea, mida iganes. Kui nüüd mullikile asendada näiteks vildist ja muud taaskasutusmaterjalides siin pakutakse ka ümbrikuid ja lahendusi on ju, et kas selles peab aruanet tegema? Ikka peab. Sellepärast, et... Selle muu alla lihtsalt, eks ju, mitte kile... Jah, siin lihtsalt on see, et üks materjal asendub teisega, see erisus on. Kui näiteks nüüd Tarni ja väljaspoolt Eestit saadab nüüd Eesti kaupmehele kaupa ja pakitud pappkasti, kuhu on lisatud näiteks mullikilet, kas seda võib taas kasutada ehk kliendile saata ja seda mitte deklareerida, sest see on juba teise ettevõtte poolt ringlusesse lastud? Ei, see läheb ikkagi ka Eesti ettevõtte arvestusse, sest Tarni on teisest riigist ja tema ei ole nende pakenditega seotud kulutusi kandnud. Kui Eesti ettevõtte midagi toodab kaupa, pakendab, müüb välismaale, et siis selles osas tal pakendiseadusest tulenevaid kohustus ei ole, sest ta ei lase neid pakendeid Eestis turule. Nüüd selles näites on ikkagi see Eesti ettevõtte ja jäht on selle pakendi mujalt saanud, aga ikkagi Eestis laseb tema turule ja need kogused tuleb ka deklareerida. Kõik, mis sa tellid ja kõik pakendid, mis sa saad, on sinu deklareerida, eks ole? Jah, tegelikult see pilt on natukene keerulisem, et kui sa tellidki mingit, ma ei tea, kaupa välismaalt ja kasutad seda kaupa siis oma tootmisprotsessis ära, et siis sellisel juhul sul ei ole kohustusi pakendi seaduse mõttes, küll aga sul on kohustused pakendi aktsiisi seaduse tähenduses ja selle alusel sa ikkagi pead arvestust pidama ja neid ka taas kasutama. Kas plasti sisaldavad suppi kaussi peetakse ka taldrikuks või vaagnat ühe inimese portsu sisaldav? Ma ei ole päris kindel, kas ma saan küsimust. Ai, vist saan. Kas plasti sisaldavad suppikaussi peetakse ka taldrikuks? Ei, selle otsuselt ei ole vahet, et kas see suppikauss on nüüd taldrik või mitte. Ja kui ta plasti sisaldab... Ta on ikkagi toidu nõu. Ja just. Ma ise mõtlen ka praegu seaduse mõistes, et seal ei olnud ju üldse vahet, kas see on suppitaldrik, kauss või vaagen või mis, eks? Et seal olenes materjalist lihtsalt, et... Kui ma kasutan oma e-poe saadetiste pakkimisel juba kellegi teise poolt ringlus lastub pakendid Selveri kilekott, kas kõik on kosser. Siin on ikkagi sama ju, et seal ei ole vahet, kas sa võtad nii-öelda lased ringlusesse Selveri poolt või siis juba kuskilt väljast tellitud, et kui sina ta lased ringlusesse, siis sina vastutad, eks ole? Igem seal sõltub, et
Selver igal juhul selle kilekoti on juba deklareerinud, et tema on turule lasknud ja seda uuesti siis see e-pood ei pea deklareerima, muidu toimuks topeltarvestus. Aga mis vahe on sellega, kui ma nüüd tellin näiteks nii-öelda Poola Selverist analoogsest kohast valmis? See erinevus ongi, et see Poola ettevõte ei ole Eestis deklareerinud midagi. Et siis on see Eesti ettevõte, kes laseb selle kilekoti nagu tarbimisse Eestis. Kuidas, kui ma nüüd näiteks tellin Eesti hulgi kaupmehe käest kaupa, kes tegelikult tellib omakorda Poolast, Hiinast ja mujalt, kuidas ma saan olla kindel, et tema on need pakendid kõik registreerinud? Selles ei saagi kindel olla, aga vastutus on ikkagi temal, kui ta on Eesti. Ja vastutus on temal, sest tema on need tooted Eestis turule lasknud, et kui te osate midagi Eesti ettevõtte käest ja müüte selle sama pakendatud kujul edasi, et siis teil jahsel pakendi seaduse mõttes kohustus ei ole, sest ei toimu seda turule lask, mis on juba varasemalt keegi teine on selle ära teinud. Jah, õige küll tegelikult. Võidu tekiks see topelt arvestus, topelt kulud, et ikkagi üks ettevõtte Eestis pead need pakendid siis deklareerima ja ahelas järgmised ei pea. Kui tiivan on importimisel ümber mässitud kile, kas seda võib tuua transportid edasi kliendile? Ikka võib. Siin ei ole mingid nõuded, et tuleb ümber pakendada. Aga noh, lihtsalt siis on jälle see, tuleb arvestada, eks ju selle pakendi. Jah, täpselt, et siis Eesti ettevõtte ikkagi nende pakendite turule lask ja need kogused tuleb deklareerida, taaskasutada, et need nõuded on ikka. Kui Eestis toota ja müüa Eestist välja, kas siis ei pea pakendi aruandlust tegema? Pakendiseaduse mõttes mitte, pakendi aktsiisiseaduse mõttes võib see kohustus ikkagi olla. Näiteks kui ta tootegi Lätis toorainet, mis on pakendatud, siis selle Lätis toodud pakendite osas te peate ikkagi arvestust pidama ja registrile esitama, aga see toimub pakendi aktsiisiseaduse tähenduses. Just ja siis peab arvestama sellega, et kui nüüd Eestist ka välja kõik müüa ja kui ei pea ka Eestis deklareerima, siis kui müüa Euroopa Liidu riikidesse, siis seadus kehtib igal pool, et igal pool teistest tuleb siis samamoodi nagu Eestist tegelikult, eks ju, kui müüd Saksamaale või müüd kuhu iganes. Alati tasub uurida, mis need konkreetsed reeglid seal teistes riikides on. Ei saa välistada, et mõnel riigil on veel sellised erisused väike ettevõtetele ja nad ei pea seal teises riigis midagi tegema. Just. Kas oksudantil toimel lagunev kehtib ainult ühekordse plastpakendi kohta või ka selliste kohta, mida saab korduv kasutada? Ei saa kohtus kehtib ikkagi kõikide pakendite osas, sõltumata sellest, kas on, kui ta on jah, kõik pakendid, mis on sellest oksudantil toimel lagunevast materjalist tehtud. Marko, kirjutage, Marko on hästi tore inimene, et alati vastab ja siis ma loodan, et väga palju küsimusi ei tule. Aga Marko, sulle võib ikka kirjutada mõne küsimusega. Jah, loomulikult, et kui on muresid küsimusi, siis kirjutage, võtke ühendust. See teema ongi keeruline, sest need detail on hästi palju. Nagu ma rääkisin, et ühed asjad tulevad pakendiseaduses, sarnased asjad tulevad pakendi aktsiisiseaduses. Noh, tava ettevõtte jaoks ei ole üldse loogiline, aga nii see juriidiline süsteem on meil üles ehitatud, et jah, kõik julgelt. Aga üks küsimus oli ka chatis siin, et kui pakendikeskus, kes müüb ja paljud ostavad pakendikeskusest, kas siis arvestus peab pidama pakendikeskus või e-pool? Te ostate pakendeid. Pakendikeskus ju näeb, et see on ära müüdud, kas see läheb juba arvesse sellisena, et pakendikeskus peab tegema e-pool topelt ei pea või nüüd kumba kes peab? See on hea küsimus. Ma arvan, pakendiseaduse mõttes on ikkagi e-pood, sest tema on selle kauba koos pakendiga turule lasknud. Jah, seal on... Pakendikeskus on ka turule lasknud, on maha müünud. Jah, aga tema ei ole seda kaupa koos pakendiga. Ta ei ole kaupa, jah. Sest osad kohustused just räägivad kaup, mis on pakendatud, mitte lihtsalt tühjast pakendist. Tõsi, seal võib olla ka mingid erisusi, mis tuleb pakendi aktsiisi seadusest,
aga pakendiseaduse mõttes on ikkagi oluline see pakendatud kauba turule laskmine. Aga mina olen ka nii aru saanud, jah. Vahet sellel, et kui ta poest müüb ja klient üle leti ostab, kas ta nüüd siis pakendab selle ühesõnaga või siis ma ei tea, kas ta sinna kolib oma kastidega mingisugusest asjast punkti A, punkti B ja viskab selle peale seda ära või e-pood saadab sellega kaupa? Ja see pakendikeskus ei pruugigi teada, mis eesmärgil. Kas pakendikeskus täidab seda või ei täida seda seadust praegusel juhul? Ei, mina saan ka nii aru, nagu Marko just seletas, et see seadus rakendub sellisel hetkel, kui sa pakendad pakendisse kauba, mida sa müüd. Et pakendikeskus müüb lihtsalt pakendi kauba pakendamiseks ja see ettevõte, kes müüb tarbijale kaupa, mis on pakendatud, et sealt tekib see kohustus kahjuks. Ja pakendikeskus, ma arvan, tegelikult võib ka ise olla pakendi ettevõtja, näiteks kui ta müübki, ma ei tea, 100 plastis karpi, mis on pandud kilepakendisse, et siis ta on ka selle kilepakendi osas pakendi ettevõtja võib-olla. Et ta ju ei müü ka lahtiselt ilma pakendita neid pakendeid. Just, aga neid pakendid ise, siis mis sees on, et neid mitte, et just jah, temal on samamoodi, et noh, tema jaoks on siis see kaup, eks ju, mis seal kiles on, et Britale ja Piretile veel, et see kahjuks ei ole nali, ma olen saanud, iga päev tuleb vähemalt üks kõne väikestelt ettevõtjatelt, kes järsku avastavad just ka näiteks Saksamaa koha pealt, et noh, tõesti, et ma ütlebki ettevõtja, et ma müün naiste sukkpüksi, mis ei maksa ka väga palju ja nüüd ma järsku avastan, et ma pean võtma ennast arvele, et üks organisatsioon, mille ma leidsin, küsib 300 eurot. Et olegi mõtet müüa ja kahjuks ta nii on, et ei ole ühtegi üle-euroopalist süsteemi. Muidugi oleks mõistlik luua ja kõige jaburam ongi see, et tuleb nüüd, kui müüa näiteks 30 riiki, siis tuleb kõigis 30 riigis ennast arvele võtta, eks või aruanne esitada ja mida see tähendab väiksele ettevõtjale, et noh, see on täitsa jabur. Ja ehk siis totaalne huumor ta ongi, jah, et... Kristiina kirjutab, direktos on pakendi aruandlus. Okei, okay. Jah, aga noh, seal ikkagi see aruandluse vormid on, et ka meritis peaks olema see võimalus, aga noh, sa pead ikkagi käsit ise kõik selle sisestama ja täitma, et mis on jama. Kui saadame Saksamaale pakendis, mis on juba Eestis deklareeritud, siis me ei pea Saksamaale enam ju deklareerima. Peab ikka, lihtsalt Eestis ei tule seda pakendit deklareerida, et kõik see kaup, mida panete Eestis pakendi ümber ja müüte välismaale, et siis seda Eestis ei tule deklareerida, et seda tulebki sellest teises riigis deklareerida, kui teise riigi seadused seda nõuavad. Jah, see on nagu käibemaksugagi, eks ju, et kui sa müüd Saksamaale, siis sa pead ka Saksamaale tegelikult selle käibemaksu maksma, et... Kas plastis toidupakend on ka näiteks šokolaadi ja muu maiustuse, mis ei vaja valmistamist ümbris pakend? Ta võib olla, kui ta ongi siis sellises plastkarbis sees, et kui me, ma ei tea, piltikult öeldes sellises tavalisse plastkarbi panemegi šokolaadi pakendame, et siis ta on tavaliselt šokolaad ju sellises pakendis ei ole. Eks siis üldreeglina või neid pakendid, mida mina poes näinud olen, siis šokolaad, seal ei ole selline toidupakend, mida on pakendiseaduses silmas peetud. Mhm. A4 ümbrik, kus on mulli kile sees, on ka aruandlus. Kui saata telefoni ümbris näiteks, mis tihti tulevad, lihtsalt üks asi, mis kohe meenub, ongi A4 nii-öelda ümbrikus, aga seal sees on mulli kile kaitseks, eks ole. See on ju ikka samamoodi. See on ka pakend. Just, et seal ei ole vahet, milline ta on. Et kui ma ostan neid transportikaste pakendikeskus, okei, sellest me juba rääkisime. Nii, natuke segaseks ja välismaale müün välismalt kauba tellimise osas, kui mina müün välismalt kaupnes Saksamaale, siis okei, sellest me ka tegelikult ju just rääkisime, eks ole, et olegi see nagu ka käibemaks, et sinna, kuhu sa müüd, sinna sa deklareerid sinna riiki. Rullkile aruandlust, kuidas teha, kas meetri kaupa või kuidas näiteks, kui vaja mööblit transportimise euroaluste rullkilega katta. Aruandlus on kõik kilodes. Jah, just, et seal tuleb lihtsalt siis rullkile ära kaaluda või teada, et mitu kilo või tonni ta kaalub ja nii ta läheb aruandlusesse. Ja kile teip on ka üks osa pakendist.
Aga see on väga hea info ka, et aruandluse tegemiseks saab pakendikeskuselt näiteks küsida aasta kokkuvõttes kogu pakendi ostu aruannet koos kaalude ja muuga. Et noh, ja kuna ka kiled ja muud on ju, kas kilede kohta on aastas korra vaja, eks ju esitada? Ja aastas korra. Ja muu on kvartaalselt. Kõik on aastas korra. Ei saa välistada, et see kord nüüd läheb veel ka muutmisele. Sest ma tean, et riik on öelnud, et see aastane periood on liiga pikk, et nad tahaksid tihedamini infot saada, et paremat järelevalvet teha, aga elame näeme, kas seda muudetakse. Ja ma olen ka kuulnud, et kas kvartaalseks või siis pool aastast, aga ma ei ole ka kindel, et seda muudetakse. Eks ju, et, kas ei saaks vähemalt pakend tegelevad ettevõtet teha koosseks info jagamist? Olen ise ka üritanud seda, aga sinna see on praegu jäänud. Meil on ostetud plastpakendid aasta varu ette, kas me ei tohi nendes nüüd enam pakendada, kuna tegu on nii-öelda vale mis on enne esimest maid ostetud, need võivad jääda, samamoodi on ju ka nende joogikõrte ja muudega, eks ole, Marko? Et enam ei tohi sellest hetkest turule lasta. Ja sellest kuupäevast ei tohi turule lasta, aga sõltub, millised plastpakendid teil on, et ega ka tulevikus plastpakendeid võib ikkagi kasutada, et see ei ole täiesti ära keelatud. Mis kasutada? Kuidas? Et selles mõttes võib kasutada, et kui sul on nad juba varasemalt ostetud, eks ole, ja sa võid neid kasutada, aga sa ei tohi neid juurde nii-öelda Hiinast tellida. Jah. Aga see puudutab siis neid tooteid, mis on keelatud turule lasta, aga plastpakendeid ikkagi võib veel turule lasta. Nende osas see keeld ei puuduta, et saab edasi kasutada. Või ma ei tea, mis on mõeldud vale pakendi all. See seadus kehtib ainult ettevõtjatele, kui ma ostan sama kilet eraisikuna. Eraisikule ei laiene pakendi seadus, kui sa ei tegele varjatud ettevõtlusega, eraisikuna osta ja ettevõttes kasutusele lasta, et noh, see samas ei ole lahenduseks ju, et vist ongi küsimused praegu kõik. Kui keegi tahab veel küsida, siis võib mikrofoni sisse panna ja veel viimase küsimuse Markolt küsida. Me läksime täitsa tunnist, see poolteist tundi. Ma küll arvasin, et eks see ilmselt ta kirgi kütab ja nii ta läheb. Salvestuse paneme ka üles liidu kodulehele liikmete seksiooni, kus saab järgi vaadata. Marko lubas slaidid saata, kui keegi soovib slaide, ma saan edasi saata marko@koda.ee. Kui tekib veel küsimusi, võite Marko käest ka otse küsida, aga Marko, mis on need viis punkti või kolm punkti kõige olulisemad, mis veel üle korrata ja kaasa anda? Ilmselt see, et ikkagi nädalate jooksul peaks ennast kindlasti arvele võtma, eks ole? Ma isegi soovitan seda siin päevade jooksul. Ja, et kui te ikkagi pakendeid lasete turule, eks siis toodate ise, panete pakendi ümber või toote maale, või siis panete omalt poolt mingid pakendid juurde, et sellisel juhul võtke ühest kolmest taaskasutusorganisatsioonist ühendust ja sõlmige nendega leping. Maksate tõesti võib-olla selle väikese teenustasu, aga siis on kindel, et te järgite seadust ja hiljem ei tule maksutolli ameti poolt mingid üllatusi, et peate suuri summasid hakkama maksuma. Jah, ja aruande esitlemisega on ju küll aega aasta otsa, eks ole, et aasta pärast vaja esitada, aga noh, samas peab mõtlema ka, et mida siis esitada, et aasta pärast ei oleks see hetk, et ei ole kuskilt võtta välja, kui palju ma siis kilekotte kasutasin ja muid pakendeid on ju, et mingi suge... See arvestuse põhimõtteliselt peab hakkama pidada. See olema täna olemas juba, kuigi seadus ütles ka varasemalt, et arvestus pidid kõik pidama, aga praktikas seda ei teinud, eriti just väikesed. Aga tuleks läbi mõelda kogu see protsess. Ja noh, nii palju tean ka mina, et riigil mingit järelevalvet veel välja mõeldud ei ole, kuidas seda teostama hakata, kes hakkab. Ja kui ma mõtlen ka muid seadusi, et noh, mis siin väga kirgi kütnud, kas või isiku andmete kaitse seadus, mis tuli ja tegelikult seda rikutakse väga suurel määral ja andmekaitse inspektsioonid veel pole ressurssi jälgida, et tarbija kaitseamet ka kas või soodusinna küsimuste koha pealt, et nad nüüd küll kiusavad natuke neie poode, aga noh, see on ikkagi selline. Ma arvan, et siit jääb veel vähem seda
kontrollimehhanismi, sest ta on hästi abstraktne, et sinna samamoodi see kile rull kas või, et noh, kuidas, kui ma nüüd sellega tellin, et noh, ja küll mul on nüüd andmed, aga kui palju ma olen ka kasutanud, et noh, seda kontrollida, et seda peaks siis, noh, see peaks siis ettevõttesse kohale tulema ja hakkama kaaluma ja mõõtma ja noh, ma ja need summad siin ja need kulupool ei ole ka nii suur, et ma nagu ei näe, et EMTA hakkab sellist asja tegema või selleks sadu inimesi palkama, kes seda teeks, eks ju, et aga noh, selle peale ei saa ka nagu minna, eks ju, et Ja, et siin paar mõtet laual on olnud, ilmselt üks lahendus, mis suurendaks maksutolliameti või keskkonnaameti motivatsiooni on kas plastimaksu või pakendimaksu kehtestamine, et see on ka koalitsiooni leppes kirjas, eks me näe, kas ja millisel kujul see tuleb. Teine lahendus, mida on ka arutatud, on see, et pakendettevõtjad peavad hakkama maksutolliametile esitama siis üldist infot pakendite kohta, et maksutolliametil oleks siis rohkem teada iga ettevõtte kohta ja selle alusel nad saaksid paremini järelvalvet teha. Aga aeg näitab, kas ja kuidas need ideed ellu viiakse. Siin tuli üks küsimus veel, et kui Etsi kaudu müüa välismaal, et seal ei ole vahet, kas te müüte füüsilises poes Saksamaal, müüte enda e-poe kaudu Amazonis, Etsis, mis iganes platformi kaudu, et oluline on see, et mis riiki teie müüte, ükskõik mille kaudu, et seal tuleb ennast ikkagi aruandle kohustuseks registreerida, nii et see kahjuks ei ole ka lahendus, et mis platformi kaudu müüa. Täpselt nii. Just, aga suur tänu kõigile kuulajatele. Ma loodan, et see teema tekitas ikkagi kokkuvõttes ka selgust ja ega siis polegi muud, kui kasutama Marko soovitust, et esimesel võimalusel ennast kuskil registreerida, mõelda välja, kuidas seda aruandust tegema hakata, kas kaal osta või siis muud moodi ja taasta pärast aruanne tuleb esitada, et oluline on lihtsalt see esitada, mitte nii väga ilmselt, mis seal kirjas on, et mina seda pole ka öelnud, aga nii ta kipub olema. Nii et kena nädalavahetust kõigile.